Nyamira Okongo Mugeni nigagendete kwigirira ikaunti ya Nyamira na kwene kibuna nkonyorere amagendero kaukwana imeyikirisia kia rangenyo nigaburia abanyamira kobwatesia umugusi asabo igaburi murai wense Dr. William Ruto kwene kibuna egetange kiereri ngotigara kire asensemo yekonge na yenegetigwe no murai wense omukuru Uhuru Kenyatta Mbia mona soko ngaka chikura chikaro kyo senator ese county ya Nyamira na ndi mbia mwana soko tusabera asega asiye tokanya kokara mutua na ndi bunatoka ndi kuchimutua monya ko tusabera unege saukyomo kyomo gusi na ndi ndate ko saba father komoranje moto bwatesie ese seitania ndate ko sai mese gashi beneta ko bengia yo mogusi omo president yorenge ko rukunga Uhuru Muigai Kenyatta na ndo yo strete kanisa ya Catholic na tobekirete igetange kiegari omorere se gotenena ari konge mwigwete gendekyo bona umu president yo yorororo igata getego sikiege tange ikyo keruororo buna twaji kolinire gari sondu ose twaji kolinira sotigi rakimwanja mangana yo mo gwanja ngana inu une kanisa ya Catholic mwisipi totene namo tote bina wanyano mo bishop itomairura togenda bagese Ruto tomukani igetange kyo morero karo kitake rusi konge gaki gosa naba usinga kimawata mutere ne nyuma yo museneto ino kongo mugeni toruane bakege tange igari etere ne konge ikiara tayitone president kegocha egente getangani ikiara ntuto itamagendera gotokonya bune jami yo mugusi ago konyo mugusi ori kisi omugusi ori Nyamira egento gerita litwate denga twarra bune gari ego eta igo twanyisa ruteria kwende kuchisondo gotwata gete gotere na ikonge twabeke chae yagenda araria Mombasa twabeka avocado mubwati avocado twabeka avocado yanda Nairobi bali mubwate chinsaga twachibekera ikonge yagenda araria Nairobi ekina kitwata gete igonko basabanga kuna tokande gochimutua kumuranche egesaukyo mugusi 20p totenene amo tobwaterane to make sure nga igari yo mulero yeranire igari ko